Papuputol yata ang win streak ng Lakers. Foul. Free throw, dalawa. Last 4 minutes, pito. Grabe yung Detroit, mabibilis talaga. Mga athletic pa, putang inang yan. To, hayop to si Jenkins, oh. Ang dalawa, Daddy Luka, Hindi tayo pwede sumablay sa mga free throw. Kak! Kasabi ko lang. Lalabas pa nga. Pangalawang buslo. Asok mo ulit. Para 5. Nice. Guys, 5 guys. Lakers, na. Yan ang paborito niya, di ba? Clutch time. Paborito niya yan, clutch time. Kaso kasi wala si Smart eh. Uli. Nice one. Sayang, puta. Ang lakas. Nice. Yan na. Eto na. Clutch time na Lakers, guys. Diyan kayo magaling, di ba? Ipakita nyo. Pang 10 win streak yan, Lakers. Itagos nyo, pare. Itagos nyo. Please, Lakers. Itagos nyo yan. Mismatch na yan, ha? Mismatch na yan. Si Reed yan. Uy. Step, ma'am, 3. Rebound na ito. Nice! Tira ito. Tira. Nice! 3! Ayan na. Ayan na ang Lakers. Switch na. Sige na. Nako, si Arjo. Rebound. Jump ball. Depensa lang. 3 lang yan. Arjo versus... Uy, nilabas! Tangina, sayang. Luke, ano ba naman tapik yun, Luke? Okay sana yung tapik kaso sobrang lakas eh. Pasok nyo kaya si Brownie. Ayun si Brownie, oh. Naka-hoodie, oh. Good switch. Huli. Nice one. Turnover. Nice. Alright. Eto na. I'm out Detroit, pare. Ayun na. Kinakabahan na sila, par. Kabahan na talaga kayo. Clutch time na sa Lakers yan, pare. Ay, salamin ko, par. Paswerte itong salamin, eh. Look! Foul. Nice! 3! Uy, mabisa sa free throw yan. Pang-all yan, pare. Pang-all yan, par. Foul si Arjo. Pang-all, Luke. Pang-all. Asok mo na yung pangatlo. Bang, bang! All na! Eto na. Here comes the Lake Show. Here comes the Lake Show, brothers. Isang one stop. Pang lamang to. Gi, kaya mo yan, Daddy Luka. Wala yan si Tobias Harris. Wala yan. At yan. Naku. Nakadali pa tong animal na to. Mga free throw, di tayo pwede sumablay sa mga free throw. Tangina naman, kakasabi ko lang, Ayton. Ano ba naman yan? Ay, nako, Ayton. Kakasabi lang. Pangalawa na lang, kahit isa lang. Nice. Isang one stop tayo, pare. Gini, okay na yan, kaya yan. Sige. Shot clock, ha? Tapal ka, boy! Nice one. Okay, lalamang tayo, ha? Lalamang tayo, Lolo Bron. So, Daddy Luka. Okay na yan, ha? Mismas na yan. Yari ka, Arjo. Nice one, look! Utang ina, sayang. Nasa ring na yun eh. Nasa loob na ng ring eh. Okay ng ina mo, sayang yun. Kaya mo yan, Luke. Kaya mo yan, tigasan mo. Sablay. Nice one. Okay. Par! Clutch time na, Lakers. Eto na. Shit. Walang bibitaw. Daddy Luke, ha? Luke. Ito, foul. Nice! Free throw, 2. Ito, ipasok mo na yung 2 free throw na yan. Tangina naman, oh. Panlamang yan, eh. Unang buslo. Nice! Lalabas pa ang animal. Go, Bokyo Panjitao. Go, Bokyo Panjitao. Lamang. Tapos isang one stop na lang, pare. Isang one stop, next possession. Par, GG sa atin yan. One stop nyo. Gi, kayo ni Lolo Bron yan. Putang ina mo. Overcommit yung depensa ni Jake. Tablay mo isa. Magbiro ka. Okay, magbiro ka. Kabado. Nag-dribble 2 beses, oh. Joke lang. Ina mo, Jenkins. Iyawa ka. Sablay. Oh, no. I'm out, Lakers. Ina mo, Jake. Overcommit yung depensa mo. Ina naman. For the win na naman yata to, ah. Reeves. Pasok mo. Nice, Reeves! What the fuck? Grabe talaga Lakers sa clutch time. Okay ng ina. Okay, isang one stop nyo na lang. Isang one stop. Alam mo, ha? Inaatake nyo ako. Oh, kala nyo, ha? Kinakabahan ako, Gar. Kinakabahan ako. Animal. May habol pa naman ako match winner din dito sa Lakers. Times 4 din pa naman yun. Bukod pa hintayan natin match winner, may habol ako match winner dito, guys. Kay Durin to. Naku, makakabuelo. Sablay mo! Tangina! Sige! Okay! Please! Lakers! Alaksak tayo, ha? Daddy Luka! Putang ina mo! Naku, foul!
Pukin ang ina mo! Ina nito ni Jenkins, oh. Lason, gago. Ang aga rin ng tira ni Daddy Luca, eh. Hindi na set ng maayos. Ina, sayang. Dapat humilp na lang si Jake, eh. Kayo, si Austin Reeves talaga lagi inaatake ng opensa ng kalaban. Tablay mo isa, magbiro ka. Ay, nako. Aga rin tumira. Hindi pa na-reset ng maayos, eh. Pali, nagmadali si Daddy Luca dun. Blay. Wala na. Time out. Sayang, pare. Luke Kennard. Ikaw na bahala, Luke Kennard. OT. Ano, alat pa naman nila sa 3, oh. 3 out of 5 si Luca. Si Reeves, 2 out of 6. Si Luke Kennard, 1 out of 5. 1 out of 2 si Jake, tsaka si Lolo Bro. Alat nila sa 3. Tapos, kailangan nila maka-3. Ay! Inbound muna! Ay, gago! Sige, Daddy Luca. Daddy Luca. Step back 3. Tang ina mo. Yasashi shita sora o utsushite koso